Y pwysau yn ddibaid ar englain y Scarlets. Allen nhw dan mas y tro yma. Yn araf, mae Treviso yn cerdded ymlaen. A dyna chi'r llinell gais, da chi'n weld wrth droi dôl Ben Morgan. A di'r cais wedi bod tackle gampus yn fyna gan Josh Turnbull. Fe daclodd o Manu Abosawai a'i droio. Ydy hynny yn di droi cwrs a natur y gêm yma. Tackle anhygoel gan Josh Turnbull. Allan nhw gadw nhw mas, all hynna fod yn ysbrydoliaeth i'r Scarlets. Ond cofiwch gan Treviso mae'r bel o hyd. Dyna llinell gais y Scarlets o hyd. Ond mae'r dorf yn ceisio cynnig i cefnogaeth nhw, i'w tîm nhw. Mae pethau'n toethu ar barc y Scarlets. Mae'r cyfnod yma yn holl bwysig yn hyd estyn y gêm yma. Wel, mae'r bel i gael ei cholli ymlaen. Salwch ar cymeradwyaeth Josh Turnbull wrth i gyd chwaraewyr. A mae dacl anhygoel modfeddu yn brin o'r llinell cais. Oedd yn edrych yn anochel bod y cais yn mynd i dod. Oedd e bron... O, dyna chi ymdrech. Y braich o dan y bel, y ben glin yn atal y gŵr. Swer, mae'n un o'r tacls gorau wylwch chi erioed.